Бүгүн Үөһээ Бүлүү улууһугар үлэ үөһүгэр сылдьар тыа хаһаайыстыбатын исписэлиистэригэр үөрүүлээх күн буолла. Ол курдук улуус аҕа баһылыга Владимир Поскачин нэһилиэктэргэ үлэлиир 12 исписэлиискэ хас биирдиилэригэр сабыс-саҥа матасыыкыллар күлүүстэрин үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттартаата. Бу хамсааһын сүрүн сыала-соруга исписэлиис тимир көлөнөн сылдьан оттуур сирдэргэ, ходуһаларга, сайылыктарга тус бэйэтинэн тиийэн көрөрүгэр-истэригэр үлэтэ таһаарыылаах буоларыгар ананна. Оннотон бу хонтуора олорор исписиис буолуохта, бу урут управляющий атына дьалларта, ол иһин быйыл бу матасыгылан биэрдибит, аныгылыы диэн этиэххэ наада. Оннотон бу оттуу сири бааһыналары сайылыктарга дьалыылара диэн обязательно бу кэрийэн көрүөхтээхтэр диэсписиистэр. Оннон бу улуус дьаһалтатын кытта сүбэлэһэн бу 12 матасыгыллыбыт. Бу хаами үөрүүлээх дьыала диэн этиэххэ наада. Бензиннэрин буолла эмиэ туруорса сылдьабын, били нэһилиэк администрациятыгар ханна специалист бэйэтин нэһилиэгэр онно гызыым көтөтөр Мин көрөбүнэн ол бензинин уйнуохтун сөп диэн хайыбын. Оччотугар биһи бу эдэр ыччаттарга эдэр специалист түҥүл биэрдибит. Иннигинэн бу үлэлэрин биһи полностью контроллаан үчүгэй урутаат уонна бу нэһилиэк сайдыытыгар күскүллүөхтэрэ диэн оттон биһиги эрэнэбит.